Vana ning sammaldunud lamemaja vahib uudishimulikult meile näkku ja avab oma ukse. Kopitanud leht torkab ninna. Nõnda on meenutanud Oskar Luts oma koolimaja, kus ta õppis aastatel 1895–99. See aeg jättis kustumatu jälje noore mehe hinge ning õhutas teda sulge haarama. Luts kirjutas siiski rohkem ajaviiteks ja lõbuks, kui lootuses, et neist koolimälestustest saab kunagi trükitud raamat. Tal oli harukordselt vastuvõtlik ja tähelepanelik silm elu pisisündmuste, eriti nende koomilise külje jälgimisel. Autor oskas isikupäraselt kirjeldada koolimiljööd ja sellest südamlikult ja sädeleva huumoriga jutustada. Kuigi ta suutis raamatus anda tüüpilise pildi Kihelkonna kooli elust, on vaid ühel osal Kevade tegelastest kindlad algkujud ning neidki pole ta päriselt täpselt elust kopeerinud. Samuti on ka suurem osa jutustuse põhisündmustikust ikkagi tema elava fantaasia vili. Oskar oli näiteks koolis hoopis keevaverelisem kui peategelane Arno, kelle kaudu ta oma mõtted ja tunded teosesse olevat kirjutanud, ning assisteeris Tootsi nii mõnegi triki juures. Apteekriameti ja sõjaväeteenistuse kõrvalt tegeles Luts Kevade kirjutamisega 5 aastat. Peale käsikirja valmimist algasid aga kirjastamisraskused. Noor tundmatu autor ei leidnud oma teosele, mida peeti väheväärtuslikuks, väljaandjat. Siiski suutis Luts laenatud rahaga 1912. aasta novembris Kevade esimese osa 2100 eksemplaris lugejate ette tuua. See oli minu elu õnnelikem päev, tunnistas ta hiljem. Koolilugudel oli rahva seas menu. Lutsule iseloomulik, vabalt voolav, mahlakas rahvalik kõnepruuk tekitas murrangu ka kirjandusilmas. Kevade esimene arvustaja, kirjandustegelane Anton Jürgenstein, mainis muulgas, et jälle on ilmunud hulga aja tagant raamat, mida kasvava häämeelega võid lõpuni lugeda. Kevadele auhinda andes tahtis Eesti Kirjanduse Seltsi komisjon autori õige algupärast, olgugi veel peenenemata ja kirjanduslikult harimata annet edasitöötamiseks ergutada. Osaliselt innustatuna Kevade suurest edust kui ka loomistahtest jätkas Luts teise osa kirjutamist, mis ilmus trükis 1913. aastal. Tänaseks on jutustusest ilmunud 23 eestikeelset väljaannet ning sellest on saanud eesti kirjanduse tüvitekst. Sellel on olnud tähtis roll eestlaste rahvusliku enesetunnetuse ja omapära teadvustamisel. Oskar Lutsu loomingu rahvuslikkust kinnistas ka teose põhjal 1970. aastaks valminud film. Lutsu kujutatud müütilised tegelased elavad edasi teatris, filmides ning neid võetakse ikka ja jälle uutesse lugudesse.